Mono, mono, un saludo a su mamá. Dígale, hola mamá, estoy aquí con Don Jaime, estoy con Luna, el negro y con Gabo. Vea, sepa que estoy bien. Saluda a su mamá, mono. Mono, ¿para dónde va? Mire, ¿para qué juegan esos condenillos? Mono, ese sí, mono y Luna y el negro. Están felices.